Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maqnarhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Aqda urmawr daefkar naeqlaf, hawpir laf, nawq-eu baoq huiqlaf nae, uqjeq jarlaer baw miluiv luiv ngae, noeqshaq noeqzanq jeq aqmyanluf jar, yawqjeq navluf-eu uvlanr luf-eu Miqyaer, nawq-euq baqdanae nuisar ya. Nawq-euq bawrkhanq bi narnaeq laf, shaqzanr ngae, nawqbaq-eu huiqdzaeq-anr ngar jan, uqjeq jarlaer baw miluiv luiv ngae, noeqshaq noeqzanq jeq aqmyanluf jar, yawqjeq navluf-eu uvlanr luf-eu Miqyaer, nawq-euq baqdanae nuisar ya. Uqjeq jarlaer baw miluiv luiv ngae, noeqshaq noeqzanq jeq aqmyanluf jar, yawqjeq navluf-eu uvlanr luf-eu Miqyaer, nawq-euq baqdanae nuisar ya. Nawq-euq bawrkhanq bi narnaeq laf, shaqzanr ngae, nawq-euq baoq huiqdzaeq-anr ngar jan, uqjeq jarlaer baw miluiv luiv ngae, noeqshaq noeqzanq jeq aqmyanluf jar, yawqjeq navluf-eu uvlanr luf-eu Miqyaer, nawq-euq baqdanae nuisar ya. Uqjeq jarlaer baw miluiv luiv ngae, noeqshaq noeqzanq jeq aqmyanluf jar, yawqjeq navluf-eu uvlanr luf-eu Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, tsawrhaqzaq aqjox-aer ghae-awr aqjox-aer gardanr coeq ta laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer aqdui tsawrhaqzaq-anr bae-euq gardanr bicoeq ni noeqtmq-awr bae-euq mae. Gardanr maqcoeq gar aqyawf maqbae-ar. Aqyawf nae noeqtmq-eu lof-aer pyeuflarni, aqyawf-euq arghaer arnaq arghaer saevdzeuf-anr durni bae-awr, aqyawf-euq lafkhoer-euq daef-eu saf tsawrhaq-euq lafkhoer baw-anr-awr bidaef lar-awr, nuinoeq nuidur yasiq nuisiq dawqtawvluf aqyawf lof-aer tsawrhaqzaq-anr bif-eu mae. Aerkhawf, tsawrhaqzaq Miqyaer myavni nmr-aq, maqkeuv ler-a. Tsawrhaqzaq ardanq bae ngae-aq, aerkhar maqya ni muiqdui dui-awr, Miqyaer aqyawf nae baetaq-euq gardeuq-anr haw-awr nuikhanr shir duidui-euq mae. Aerkhawf, tiqnan keuvlar ngae, Miqyaer aqyawf nae baetaq-euq Aqda Erbav jawrgar hawle ngae, Miqyaer garma canle-eu tersar-anr yagaq ngae, arbawr uqmov jur yaf taq-euq mae. Aqjeq mirnae nga, iqbax mr-awr Miqyaer-anr maqmawr peuq-aer jur yaf taq-euq mae. Miqyaer aqdui tsawrhaqzaq-anr yasiq tsawrganr ghawqmyani bae-anr naeq taq-euq mae. Aqdui tsawrhaqzaq khoer heu laer tserpav birpav nyani, yawmuiq yawdoer tserpav nyani-euq yasiq nuisiq, yasiq tsawrganr khawf yataq-euq mae. Teubaqda nae, gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, marmarni ghae-eu yawtsaq yawdawr hawr-eu yawmuiq yawshawr lafkhoer, Miqyaer-euq arghaer-anr durler ni baetaq-euq yawdaef daef-eu yawshuif jeq-anr dm-awq. Miqyaer aqdui tsawrhaqzaq-anr yaqkhav lof-aer yawqha nae noeq-eu jeq maqmr nyani maqngeur-eu, yawqha nae khar noeq khar dur khar lov lof-aer mrnya ni pyaeqnaeq-awr bidaef-eu mae. Ardanq bae-eu sanqbof yawhuiq 2 yawnyir 16, 17, yawhuiq 2 yawnyir 16, 17 lafkhoer, Miqyaer Aqdaq-anr aernaeq-eu, yawmuiq yawdoer tserpav nya-eu yasiq tsawrganr bif-eu khoerbawr-euq arsiq maqngeur nar, arbawr aqgeu bawr-euq arsiq maqkaq-a. Cavjaq nya mae. Aerkhawf, yawmuiq yawdoer tserpav nya-eu yasiq tsawrganr bif-eu khoerbawr-euq arsiq nawr maqya pyavdzaq-a. Aergar maqgaqler-aer nawr pyavdzaq nar, dzaq-eu nan nae nawr yashir taef-a laer aernaeq-eu mae. Tiqpov taef-aer ghawrmawr shir-awr saflar dov-ir gar aer-eu maqngeur-a. Miqyaer daef-eu lof-aer daefnya ni maqshir ni yawdaef yadaef caeq, dzaq-eu naeq-aer saflar yashir-eu jaqpyuq ni keuvle shawr-eu gar aer-eu mae. Miqyaer-aq, tsawrhaqzaq-anr bae-euq-aq, bishir binar-eu maqbaw ni mqmaq maqbyav yazir daefni bae-euq mae. Aerkhawf, tsawrhaqzaq Miqyaer aerdawq maqgaq lerni iqbax mr-eu naeq-aer saflar yashir-eu jeq yashaw-euq mae. Teumirnae, aqdui-euq shiqshaq jir ghawrmawr mawrdo khawf yashir-awr, yabuq yacaer-ir-eu mae. Nar-eu gawr-eu, shaq-eu yanq-eu, maef-eu shuf-eu jeq, cavyoe maeqnan bawrlanq lanq caw le-euq mae. Tsawrhaqzaq baqdanae boeqboeq luvluv dawqtawvluf khawf maqmuiq ni pyeuf-ir-eu mae. Arbawr tiq bawr nae sanqlanq ghawqdar tiqjeq-anr nae nargawr baw-awr nargawr janq-eu jeq keuvle-euq mae. Aqkuiq aqyaf yaciv tiq mawr nae tsawrhaq nae mr-eu iqbax baqdanae kawf cae tov cae cae-eu jeq keuvle shaw-euq mae. Jeqzaq tiq mawr-anr nae nar-eu jeq yadaq, shir-eu jeq yadaq-eu, tsawrhaqzaq maqnar khaqgeuf-eu baqdanae mae. Tsawrhaqzaq-euq iqbax baqdanae keuvle teurle-awr, yawqjeq navluf yashaq-eu jeq yadaq-eu jeq keuvle-awr yadaq luf-eu mae. Maqmuiq maqjaq-eu dzerdzaq-anr pyawr-ir jirshaw-euq mae. Ardanq bae-eu sanqbof yawhuiq 3 yawnyir 1 hawr 24, yawhuiq 3 yawnyir 1 hawr-eu 24-anr keuvni hawsher. Heulof-aer aer-eu mae. Arlawr-aq, Sanqpaq Miqyaer nae baetaq-euq jeqzaq teumyani ghae-eu lafkhoer nae nuima lafghof baw-eu jeqzaq tiq mawr pyeuf-eu mae. Arlawr khoermawr aer-eu, Miqyaer nawnyaf-anr yarkmr heu-euq lafkhoer siq-eu arsiq tiqsiq taq pyavdzaq laer aqdir aqma aertaq lor laer narhaq ngae, yaqmiqzaq ghaq arlawr khoermawr-anr aerkhof naeq-eu, yarkmr ghanrcae jav-eu bawr-euq arsiq maqngeur nar, yawqbawr navluf-eu arsiq pyavdzaq nya mae. Aerkhawf, yarkmr ghanrcae jav-eu bawr-euq arsiq pyav-awr jaq-eu laer taq-aer keuv siq. Toeq-eu taef-aer khawf taq toeqciv ler, toeqciv ler-eu taef-aer khawf nawnyaf yashir-a de laer Sanqpaq Miqyaer aer-eu mae laer aernaeq-eu mae. Aerkhawf, arlawr khoermawr aqyawfnyaf-anr murjur jur yamawf-eu baqdanae, arlawr khoermawr aer-eu, Tov-aer maqngeur-ar. Khoerbawr-euq arsiq pyavdzaq khawf, nawnyaf maqya shir-ar. Nawnyaf arbawr khoerbawr-euq arsiq pyavdzaq nar, nawnyaf khawf Miqyaer-anr durlar-awr, yawmuiq yawdoer tserpav nyalar taef-a laer, Miqyaer siqnya-eu mirnae khoerlof-aer aer-eu mae laer aernaeq-eu mae. Arlawr khoermawr khoerlof-aer maershuir shuir ngae, yaqmiqzaq ghaq arbawr khoerbawr-anr hawngae, hawmuiq duidui-awr, arsiq khawf kuir duidui paq-aer ghae gar yamawr-awr, arsiq teu pyavdzaq-awr yaqsiq tsawrganr anrlar lawnmr-aq, maqgar duidui taef-a laer noeq-eu mae. Khoermirnae, pyav-awr dzaq haw-eu mae. Khoernar, khaqdzerzaq ghaq-anr khawf pyav-awr bidzaq-eu mae. Nyiq ghaq luf arsiq khoer pyav-awr dzaq ghaq-eu naeq-aer, noeqsiq noeqmawr nyalar-awr, Mar-iq, nganyaf beu maeqtsoeq maqdmr luf-eu lawhawr nya-e laer siqle-awr, shafdawr bawrlar-awr siqguv arpaf ceuv-awr shirtawf-awr, yawqha-euq ghawrmawr-anr daeqkaq-eu mae. Khoerngae nan, uqcif uqtawq paw Sanqpaq Miqyaer yarkmr lafkhoer garma can khawle-eu tersar aqyawfnyaf yagaq ngae, arbawr uqmov jur ya-ir-euq mae. Teungae-aer, Sanqpaq Miqyaer aqli ghaq-anr kur-awr, Nawr aqgar jawrluf te laer narhaq ngae, uqtuq-awr aer-eu, Nawr yarkmr lafkhoer garma canluf-eu tersar-anr nganyaf yagaq ngae, ngar maeqtsoeq maqdmr luf-eu mirnae, nawq-anr guv-awr jur yaf luf ma laer aerkhof naeq-eu mae. Sanqpaq Miqyaer narhaq-euq, Nawr maeqtsoeq maqdmr luf nga tawr laer aqsurghaq nawq-anr aernaeq laf ta. Ngaq nae taq pyavdzaq laer aertaq-euq bawr-euq arsiq nawnyaf pyavdzaq te laf laer Sanqpaq Miqyaer aqyawfnyaf-anr narhaq ngae, Eu laer maqaer-a. Nawq nae ngaq naeq-aer bijawr ler-euq aqbur teughaq nae pyav-awr ngaq-anr bidzaq laf-eu mirnae, ngar dzaq-eu ma laer aer-eu mae. Sanqpaq Miqyaer aqbur ghaq-anr khawf, aqjeq mirnae teulof-aer janr te laer narhaq ngae, arlawr tiq mawr lar-awr arsiq khoer pyav-awr dzaq khawf tiqjeq-iq maqngeur-ar laer aer-eu mirnae, ngar pyav-awr dzaq-eu ma laer aer-eu mae. Khoermirnae, Sanqpaq Miqyaer arlawr khoermawr-anr aernaeq-eu, Nawr khoerlof-aer mr-euq mirnae, khaeqnaeq khavnaeq-eu jeq-anr yadaq mae. Jeqzaq dawqtawvluf-eu lafkhoer, nawr taef-aer heulof-aer yaqkhaer yaq-eu gar yadaq mae. Nymq-mr nae danqbae-awr nawq-euq uqma mirtsaq-anr ciqdaq-awr joerjoer-aer can-awq. Maqshir tiqyir mirtsaq yadzaq taef-a. Nawr khawr-eu yaqmiqzaq yawkaq muirni ngar janr ma. Aqyawf-euq zaqdeuq khawr-eu nawq-euq zaqdeuq tiq ghaq tirghaq aqmyanluf muir taef-a. Aqyawf-euq zaqdeuq nawq-euq uqduq nawq pyaev-awr, nawr aqyawfmaf-euq kuirnuiq-anr tov taef-a laer aernaeq-eu mae. Sanqpaq Miqyaer yaqmiqzaq ghaq-anr aernaeq-eu, Nawr aqnyir piluf ngae maqaer, yaqnanq ciq ngae maqaer, nawr yamr-eu shaqyanq heu navmaqtser nafdzaeq larni ngar janrnaeq ma. Nawr khoernav nav-aer yashaq khawf, nawr nawq-euq khaqdzerzaq-anr aqmyanluf nuikhanr jav taef-a. Aerkhawf, nawr nawq-euq khaqdzerzaq uvlanr-eu uqmov yajawr taef-a laer aernaeq-eu mae. Sanqpaq Miqyaer aqli ghaq-anr khawf aernaeq-eu, Nawr nawq-euq miqzaq-euq aerdawq-anr narhaq-awr, ngaq nae taqdzaq laer aertaq-euq bawr-euq arsiq dzaq-eu baqdanae, mirtsaq yaqkhaer yaq naeq-eu gar yadaq-awr, yarmof khawr-eu aqgan bawduv bidaef dovlar ma. Teumirnae, nawr mr-awr yadzaq-eu gharduq nawq-euq tiqyir mirtsaq-anr yabeuq-awr yamr yadzaq taef-a. Ngaq nae nawq-anr mirtsaq yur-awr bae-euq lof-aer, nawr mirtsaq-anr maqya ghof ur khof-ir-euq khoerkeuvni, kuqpyur kuqcar juni mrmr-aer nawr yashaq taef-a. Nawq nae kharka-eu jeq mirtsaq nae bidaef dovlar-awr, arsiq arnuiv nuile-awr nawr yadzaq taef-a. Nawr mirtsaq-anr ghof ur khof-ir-eu aryamq maqkeuv lar nmr kaq keuvni, teulof-aer mrmr-aer nawr yadzaq taef-a laer aernaeq-eu mae. Aqdaq aqyawf-euq miqzaq-anr Erbav laer myanrnaeq-eu mae. Erbav laer aer-eu-aq, daef-eu saflar-anr aermawf-awr, Jarlif heudeuq lafkhoer aermawf-eu dawqtsuif ghaq, tsawrhaqzaq deuq laer aermawf-eu mae. Aqdaq laer aermawf-eu dawqtsuif ghaq, tsawrhaqzaq laer aer-eu mae. Erbav-aq, tsawrjeuq tsawrca dawqtawvluf-eu aqma marjanr ghaq pyeuf-eu mae. Khoernar, Sanqpaq Miqyaer aqnyaf dzerzaq-anr jeqzaq bav khoer nae maeqtsoeq guv-awr bidm-euq mae. Khoernar, Sanqpaq Miqyaer aer-eu, Nymq-mr pov-aq, tsawrhaq heughaq aqdui-anr durlar ghaq-awr, yawmuiq yawdoer tserpav nya-eu yasiq tsawrganr khawf anrlar ghaq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, heugar Sanqpaq Miqyaer aqdui laer aer-eu heu-aq, Miqyaer, Yaqyo Miqyaer, Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer, aqyawf ha smr ghaq-anr aermawf-eu mae. Sanqpaq Miqyaer aer-eu, Aqyawfnyaf-anr heugar parbi jawr-awr, daef-eu saflar bif-eu arbawr-euq arsiq parpyav jaq nar, maqshirni mqmaq maqbyav zarzir daef taef-a. Khoerlof-aer maqgeuf nya-a laer aer-awr, yarkmr lafnyir paw taedov-awr, mirtsaq-anr beuq beuq-aer bimr bidzaq ir-euq mae. Yarkmr lafkhoer daef-eu saflar bif-eu arbawr khoerbawr jav gar tsawrhaqzaq maqya urler ni, Jeqlurbeq hawr-eu mirma oeqcoer oeqpyawq luf-anr misheuq pyawr-eu, miqdzaq dofluf-eu micaer-anr nanrma dovkhaeq paw bijav-awr, tsawrhaq tiq ghaq-iq maqbi urlarni bi lofcoeq taq-euq mae. Heu-aq, Aqdaq hawr-eu Erbav Miqyaer aerdawq-anr maqgaq lerni naef Saqdaq arlawr pyeuf ir-awr, murjur jur ya-awr, iqbax mr-awr pyeuflar-euq mae. Teubaqda nae tsawrhaqzaq aqjox-aer ghae-awr aqjox-aer gardanr coeqler-eu la? Gardanr coeqni Miqyaer noeqtmq-anr bae-eu mae. Miqyaer noeqtmq-eu jeq-aer maqngeurni, tsawrhaq maqngeur-eu jeq-aer mrdov laf-euq mirnae, yanar yagawr-awr yasaq yayanq-anr zir yajir-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui tsawrhaqzaq heu-aq, arlawv smq lawv baw mae. Tiq lawv mawrdo mae. Mirtsaq yur-awr nae bae-euq mae. Nyiq lawv tiq lawv nuima mae. Smq lawv tiq lawv saflar mae. Miqyaer nae tsawrhaq-anr saf baw anrnaeq ngae anrler-euq mae. Miqyaer aqdui tsawrhaqzaq gardanr coeqni noeqtmq-awr bae-euq-aq, aqyawf-euq yawshaef khanqsaer gharduq hawr-eu, aqyawf nuima tsaq-eu jeq bibyan larni bae-euq mae. Irsaqyar yawhuiq 43 yawnyir 7, yawhuiq 43 yawnyir 7-anr hawsher. Miqyaer tsawrhaqzaq-anr bae-euq, aqyawf-euq yawshaef khanqsaer bidov larni bae-euq ma laer aer-eu mae. Miqyaer tsawrhaqzaq-anr bae-euq-aq, aqyawf-anr bi jaceuq-awr, aqyawf-anr uqduq bi tanq-eu laer bae-euq mae. Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 4 yawnyir 11, yawhuiq 4 yawnyir 11 lafkhoer aer-eu, Ngamaf-euq Sanqpaq Miqyaer-or, aqcawq nawq-anr ciqhuiq ciqmanr-eu maqaer, yawzeu baw-eu maqaer, nawq-euq baoq-anr jaceuq-eu maqaer, tsaq duidui mae. Aqjeq mirnae aernar, yawqjeq navluf nawq nae baetaq-euq mae. Nawq-euq nuinoeq nuilov baqdanae nawr baetaq-awr, nawq nae khar baetaq-euq yawqjeq navluf pyeuflar-euq mae. Kali-anr jan-awr nae noeqtmq luf-eu aqdui-anr aqyawf-euq yawshaef khanqsaer-anr bi jaceuq-eu laer yawbae ngae nae aqyawf tserpav taq-euq mae. Mq khoertav jawr-eu deuq, mirtsaq khoertav jawr-eu deuq, mirtsaq dawqdan jawr-eu deuq, iqmalavshav-euq lafkhoer jawr-eu deuq maqaer, dawqtawvluf heulof-aer aerluf gar ngar yagaq-eu ma. Nuirmanq manqma-anr nuirluf-eu ghaq-euq khoertav khawr-eu, yawryaq-euq khoertav mqmaq maqbyav yarzir jaceuq-eu, yawzeu baw-eu jeq yawshaef khanqsaer khawr-eu uvlanr-eu baoq javluf-ur laer aqyawfmaf aerluf mae. Yawdaef jeq khoer oeqmawr, Aqmeq laer aer-eu mae. Tsawrmawq tsawrkhav deuq-aq, pawqtsuif pawqdmq dmq-awr uqduq tanqluf mae. Miqyaer tsawrhaqzaq-anr bae-euq Yeqsur Kali-euq gharduq bae-euq mae. Yeqsur Kali-euq armur bipyeuf-awr, Yeqsur Kali-anr bi danqdzaq ir-eu laer ghae-eu yaqmiq aqbur yaqguq miqshuif lof-aer bigeuf-eu laer bae-euq mae. Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 19 yawnyir 7, yawhuiq 19 yawnyir 7 lafkhoer aer-eu, aqyawf-anr jan-eu Kalizaq deuq laqkhaq caer duidui-awr, aqyawf-anr ciqhuiq ciqmanr-awr, yawryaq miqzaq sheuq-eu aryamq keuvle-eu mae laer aer-eu mae. Aermawf-eu dawqtsuif-aq, miqshuif laer aer-eu ghaq, Yeqsur Kali-euq siq nae ciqbur ciqshawr-awr, muiqlar shawrlar-euq Kalizaq deuq mae. Yawshuif ghaq Kali mae. Kali khawr-eu jan-eu Kalizaq joeler-eu arnan khoernan-aq, oermr bar-eu arnan lof-aer laqkhaq ya caer-eu arnan mae. Khoerngae, yawmuiq yawshawr meuq laer kur-eu Yeqlursaqlaeq meuq, Yeqsur nae tsovler-euq meuq meuqshuif teumeuq-eu, danqdzaq ir-eu yaqmiqzaq tiq ghaq lof-aer, mq khoertav Miqyaer jawrgar nae yaf ka le-awr, Yeqsur-anr kharjan-eu tsawrhaq dawqtawvluf meuq teumeuq-anr yajawr-eu mae. Mq khawr-eu mirtsaq heu maqpar javni byovjir-eu mae. Miqyaer miqdzaq keuqdzae jir-eu mae. Yeqsur-anr maqjan-eu deuq-aq, miqdzaq lanma-anr ya ir-awr, jan-eu tsawrhaq deuq-aq, Yeqlursaqlaeq meuq meuqshuif teumeuq-anr yajawr-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer tsawrhaqzaq-anr bae-euq-aq, gardanr maqtsoeq gar bae-euq maqngeur-a. Siqbuir lanma-anr bi ir ni bae-eu khawf maqngeur-a. Aqyawf-euq dawq-anr bi narhaq-awr, aqyawf-euq gar bimr-awr, aqyawf-anr uqduq bi tanq-awr, bi ciqhuiq bi ciqmanr-awr, yawmuiq-aer bidaef bijawr-awr, mirtsaq-anr bi uvlanr ni bae-euq mae. Miqyaer aqdui-anr yawmuiq jeq bimr ni bae-euq mae. Aerkhawf, naef Saqdaq nae tsawrhaqzaq-anr maeqshuir shuir tawv-awr, mirtsaq-anr uvlanr-eu jeq naef Saqdaq nae luvdov geuf-eu mae. Aerkhawf, Yeqsur daefle-awr, kamq shir-awr, ghofdaef lar-awr, uvlanr-eu jeq hawr-eu aqdui-euq daef-eu jeq Yeqsur nae aqdui gharduq naef Saqdaq-euq aqlaf-anr nae par yurkhof naeqlaf-eu mae. Nuima ghawrmawr saflar dawqtawvluf, Miqyaer-or, nawr-anr dawq naeq ma. Nuima ghawrmawr saflar dawqtawvluf, nawq-euq gharduq bipyeuf ma. Sanqpaq Yeqsur, Yeqsur, dawqtawvluf-anr aqyawf uiqlanq luf mae. Yawdaef yaq dawqtawv pawtsuir dmr-awr uqduq tanq-eu Yeqsur. Haleluya, haleluya, ciq-uiq ciqgor ma. Yawqghaq navluf jaceuq nuima lafkhoer nae shir-eu jeq-anr ghaqler-awr daefluf Miqyaer-anr, yawdaef yaq dawqtawv aqyawf jaceuq geur mae. Haleluya, haleluya, baoq-eu Yeqsur-anr. Sanqpaq khoertav Sanqpaq Yeqsur, dawqtawvluf-anr aqyawf uiqlanq luf mae. Yawdaef yaq dawqtawv pawtsuir dmr-awr uqduq tanq-eu Yeqsur. Haleluya, haleluya, ciq-uiq ciqgor ma. Yawqghaq navluf jaceuq nuima lafkhoer nae shir-eu jeq-anr ghaqler-awr daefluf Miqyaer-anr, yawdaef yaq dawqtawv aqyawf jaceuq geur mae. Haleluya, haleluya, baoq-eu Yeqsur-anr. Yawqghaq navluf jaceuq nuima lafkhoer nae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof zaluf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma.